Nyadi selamat betemu baru kitai ba ruai channel Panggau Libau. Tentu kita suah betanya sapa ke bempu nyawa ke ngelama tu ke bejaku kuchah-kuchah ba Panggau Libau. Sapa agi enti ukai Taring ti ukai aku. Mayuh meh peminta bala subscriber ari taun lepas nyentuk ke taun tu ngasuh aku bejaku sambil live baka tu. Ngasuh aku bejaku sambil ngayan ke mua diri. Au nyadi aku mega udah bejanji ba taun lepas ba video Q and A ku taun lepas uhh taun tu aku deka ngemansut ke mua diri lalu becherita enggau kitai. Au kena ngemantup ke ati kena ngemenuh ke peminta semua kita aku nusi ke kitai siti cherita ti baru udah tembu digaga aku ti betajuk nyatup tapang belah. Nyadi setiap kali aku nusi ke jerita tu aku sigi ngerakam live baka tu belama au. Awak ke kita entadi nyemetak agi ninga nyawa aku sambil kita meda mua sigat aku tu becherita ke kitai au. Nyi lapa deh. Nyadi aku udah temu ngaga siti cherita ti diberi aku nama nyatup tapang belah. Nyadi ba video ke sekali tu kitai bedau start kitai bedau bepun enggau cherita. Tang aku deka bekunsi ke mimit jalai cherita ke deka ditusi ka aku tu ngagai semua kita ila au. Nyadi kitai empu slogan tauka reti tauka tajuk tauka reti tajuk kitai tu tadi inya baka tu ke au. Biar kitai betukar nyawa asal meh aku enda mati. Nya tema cherita kitai au. Biar kitai betukar nyawa asal meh aku enda mati au. Nyadi nama kebuah baka nya, baka tu ku reti cherita tu au nama kebuah aku meri nya tema kitai. Enti aku deka madah kediri ukai orang ba ditu, aku deka mati dibunuh munsuh. Tang enti aku ngemula ke sida madah ka kediri madah kediri aku tu ukai orang ditu. Aku deka idup baka selama tang meh aku idup nyadi orang bukai. Nya. Nya reti tadi biar kitai betukar nyawa asal meh aku enda mati dibunuh munsuh. Nya ke au. Nyadi aku bekenang ke nama nama tauka Staring-staring heroin-heroin ke bisi pejalam jerita tu enggau kitai bala mayuh sebedau aku ngepun enggau jerita tu ke bendar iya ba video deka datai. Nyadi Sangga enggau Bintang Randai jadi ba menua ti dikumbai sida nyatup tapang belah. Bintang Randai tu inya anak umbung tuai rumah lalu Sangga tu Bujang sigat sereta imun buah ati diining endu Bintang Randai tu belama. Peda kita pemanah nama indu tu tadi digaga aku nya Bintang Randai. Nya bisi kita bala kaban kini indu nya benama Bintang Randai tu enti bisi uji padah ka sida iya. Nama kebuah aku milih nama Bintang Randai tu laban aku ninga nama tu manah amai amai amai. Endang sigi nama Iban amai amai. Nyadi Aku empai aku suba kala ninga siti nama ke benama indu nya ke benama Monica Randai. Au nyadi start ari nya tadi aku ninga taun berapa enda bisi lima taun ke lebih aku udah udah aku ninga nama nya. Start ari nya aku bejanji enggau diri empu aku deka ngaga sereta ngarang siti jerita lalu ngena nama belakang nya inya Randai. Nyadi wai Monica Randai aku ngarap ke nuan bisi meda video tu aku minjau nama pengujung nuan nya au kena aku ngemasuk ke nama ditu ngagai ke aku engkah nama amai amai nuan ngagai ke nuan nganu aku lagi. Nyadi aku ngarap ke nuan bisi meda video tu au lalu nitih ke jerita tu nyentuk tusun ke ambis au. Nyadi ba menua Bukit Tapang Bekumbai mega au tu menua siti tu nyin tadi menua nyatup Tapang Belah. Nyadi diatu kitai ngenang menua siti da agi ti dikumbai Bukit Tapang Belah. Eh ukai iya dikumbai Bukit Tapang Bekumbai. Nyadi ba menua Bukit Tapang Bekumbai Bisi siku lelaki benama Mergi. Nyadi Mergi tu anak tuai rumah ti jauh enda penyigat sereta landik ngereja pengawa ba tanah enggau ba rumah ari sida-sida ke bujang ke bukai. Iya tu tadi enda bebini ngapa wai menyadi semua. Seagi antu enda nunjukka iya sapa indu ti patut enggau iya jadi melaki bini. Nemu kita. Iya tu tadi dasuh antu jadi enggau siku indu. Au nyadi indu tu iya nya indu munsuh sida iya empu. Nya iya bulih. Nyadi iya dasuh antu nya menda tau enda mesti ngambi indu nya ke menua munsuh kin ngambi ke bini iya. Din meh iya beperang din meh iya bepantap enggau din. Ti iya kering, iya ulih talah ka munsuh, iya ulih ngambi indu nya pulai enggau nyadi ke bini iya. Bah ke ni enti enda kering deh mati din meh nadai ku enggau meh au. Nyadi nama indu ke dasuh antu nya lambi meregi tadi iya nya benama Junai Murai. Nya peda kita pemanah nama tu au. Junai Murai. Tang wai menyadi semua engka tak sigi udah ditempa antu ada ke dunya nyata kini ti dibu mayuh macham mensia tu deh. Dia deh penyelai sida iya empat iku tu tadi tak ada ke dunya lalu ngujungka sida tu tadi besai magang-magang lalu ngujungka sida tu tadi semua sida tu tadi tak sebaka gamal magang-magang sida empat tu tadi au. Nyadi meregi tu tadi tuchi lalu sebaka gamal enggau sangga pia mega junai murai tu tadi sebaka lalu baka gamal enggau bintang randai nya. Sebab baru ke nama bintang randai enteri ini enda rindu amat ku ninga nama nya. Aku ila enti bisi anak ila indu ila engka ka ku ngangkat ke nama bintang randai tu manah deh. Kitai pulai ngagai isi jerita ke bendar yau. Penyelai utai ti nyadi bepun ari bini sangga enggau bini meregi bela sama ngandung lalu mayuh macham utai disera kitai mega nemu ne indu benung ngandung macham utai pinta sida iya. Dia deh Sangga pan lalu nurun ke tanah ngiga utai ke deka diempa bini iya Bintang Randai tu tadi. Pia mega, Meregi ari menua Bukit Tapan Bekumbai din nurun ke tanah laban deka ngiga utai ke sera bini iya Junai Murai tu tadi. Tinggal Meregi mindah ke tanah dia deh Junai Murai nyu nyera baru ai mapap udu deka makai buah ubi tang ato bai ke rumah. Buah ubi nya mesti tumunu ba tanah dia lalu empa ba tanah dia. Kenya ga penyelai sera Junai murai tu tadi. Nya kita ke indu nama sera kita lebuh maya ngandung. Kasih kami ke laki tu macam-macam ngiga utai ke deka dempa kita. Nya nyelai te ke dempa kita tengah malam. Nyi. Ha udah tembu ke makai buah ubi tunu tadi deh. Dia iya madah kediri deka ke mi enda lama. Lalu bala ulun tadi enda enggau laban kena lama ko iya nya tadi. Mina kemi enda jauh ari endur sida ke ba pun kayu nya aja ke tumbang mua sepa ili ai mimit ke aja deh. Pengudah Junai murai tu kemi tadi dia eta bisi tepeda ke tali perau orang tanchang ke orang ba pun getah ke mesai lengan nembiak enda jauh ari endur kemi ne tadi laban ke nya semak endur alai ai endur kemi ne tadi eh endur sida nunu bejabang tadi deh. Iya belaba ke perau nya perau Apai Lamit Laban apai tuai apai Lamit selalu ngetan taut ba dia dipeda iya deh lebuh sida ke pulai mansai ngelama tu deh. Sekali iya meda dalam perau nya wai tak bisi buah sibau mansau penapat napat mesti ni inang ah baik lalu mansau. Enti enda salah peda iya dia iya bisi tepeda ketiga tangkai udah dipegulai ke orang ba dalam raga. Dia deh nyawa bam Junai murai nya tadi pan lalu nyera baru deka makai buah sibau nyi macham baru tadi udah makai buah ubi deka makai buah sibau ga aku. Bam naka aku nyi. Iya ke meda nya tadi benung degi-degi iya bediri ba tebing ai sungai nya tadi deh nengkila ka perau nya. Sereta iya tepeda ke buah sibau mansau nya tadi dia iya pan lalu nyu nelan liur wai. Mata iya nyu tepelut. Ada ne telan ne liur. Ada ne nyu nyeritik ga liur tudah tuai naka penenguk ke buah sibau ne tadi. Oh junai murai nadai entu runding mayuh iya. Iya ne tadi pan lalu nyau iya nurun ke baruh ke perau kin lalu ngempa buah sibau ne tadi enda makai mayuh makai mimit pama meh wai munyi ku iya dalam jaku ati kediri asal meh mantup tenguk ku iya ne tadi. Tang enda mukai mukai. Dia perau ke ditepan Junai Murai ke benung makai buah eh buah sibau tadi deh. Tak lalu anyut kediri nitih ke arus ai pulai ngagi kili kin. Iya ke benung makai buah sibau tadi nadai ati berati ke perau nya anyut iya tadi ni nemu tadi laban iya temu makai nya deh udah temu makai nya lalu tinduk. Nya nya ngujung kena nemu laban ati rindang buah sibau nya tadi deh. Bepun ari Junai Murai. Nyu rembus ngagai menua ngetu tepem belah kin deh dibai perau ke tesat ne tadi. Lalu Bintang Randai mega nyau tesat ba dalam kampung puang ketegal nitihka penerebai ke sulai ti balat ngerinduka ati iya ti bechurak gadung deh. Lalu ngejung ke iya tadi muas ke bejalai enda berasai ke mai perut ti diridi ne tadi deh. Nyu rembus ngagai menua Bukit Tapang Bekumbai. Seduai ke tesat tu tadi sama bela mai perut ke benung sarat ngandung nya tadi au. Nama kebuah Junai bini meregi tu tesat ngagai menua nya tu tapan belah lalu nganti Bintang Randai nyadi ke bini sangga. Nama kebuah? Enggau pia mega laban enti nitih ke iya Junai Murai tu enda tau jadi enggau laki bukai kelimpah ari laki iya empu nya meregi laban iya udah dipilih antu. Lalu pia mega Bintang Randai nya manah mah nama neh ka aku nyebut nama tu manah. Enta rembus ba menua ke dikumbai orang Bukit Tapang Bekumbai lalu nyadi bini meregi. Ka kena tapa bekumbai tu nyadi bini meregi ila kitai ninga iya. Tambah mega bukit tapa bekumbai nyenang bukit munsuh sida iya nya. Bah baka ni enti orang nemu bintang randai enteri ukai junai murai dah tentu iya mati dibunuh orang ne. Ha kenya ke slogan tu kitai tu tadi. Ha nemu kita besagam ku tetu deh. Slogan mula-mula tadi udah madah deh biar kitai betukar nyawa asal meh kitai enda mati. Kenya ke tadi au. Bah baka ni ke sangga enggau meregi ke udah benung nurun kampung puang kin ngiga kati nama nya ngiga uhh utai kesera bini seduai tadi bintang randai enggau junai murai tesat ba kampung puang tinggal seduai deka begiga ke sera nyawa bini duai tadi tu. Udah nya tadi sangga enggau meregi benung ba dalam kampung puang ga tang menda mukai mukai dia deh sangga enggau meregi tau besatup ba atas bukit bunsu remaung tunggal. Seduai pelalu enda bebah wai lalu pantap seduai bebunuh enggau pangan diri pengudah ke nemu orang ti enggau betembung nya munsuh sida nang ari kelia lia nya tadi. Nya baka nya ke nya tadi au bintang randai enggau junai murai tesat bekembung puang sangga enggau meregi besatup ba bukit keti menya jelu remaung tunggal. Nyadi wai menyadi semua dinga ke cherita tu nyentuk ke sampai ambis au baka ni ke pejalai cherita sida tu ila ba channel Panggau Libau lalu nemu kena laki seduai iya indu ti enggau seduai begulai nyentuk ke anak dalam perut nya ada iya nya ukai bini seduai jadi enggau seduai iya mula mula suba nya laban indu ke enggau betukar tadi iya nya indu ke tesat bai antu nya tadi au baka nya ke lalu nama kebuah tau nyadi baka nya deh. Nya, satu. Kedua, sapa ti ngatur semua nya deh nemu tesat kediri empu baka nya nya. Tiga, ulih ke enda Bintang Randai enggau Junai Murai tu madah kediri ngagai laki seduai pekara ti amai nyadi seduai enti tadi ukai orang asal ba dia lalu ukai mega bini sangga ukai mega bini meregi pengudah ke betukar bini eh nya pengudah ke tesat nya tadi. Laban tesat sebaka gamal. Baka nya ke tadi. Lalu baka ni ke pengujung jalai cherita penyatup Tapang Belah tu enggau menua dikumbai ra Bukit Tapang Bekumbai ti udah kelalu lama bemunsuh bekayau ke menua pangan diri deh. Nyu enda bemunsuh agi dua iku dua dua rumah tadi deh kan rumah nyatup Tapang Belah enggau Tapang Bukit Bukit Tapang Bekumbai tu kan enda bemunsuh. Pengujung cherita seduai enda bemunsuh agi ketegal nama. Laban seduai dua rumah tu tadi disatup ke dua iku lelaki au. Dua iku tu nyatup ke menua ke balat amat bekayau pangan diri tu awak ke seduai ulih nyadi manah au. Nyadi bah sapa dua iku tu deh sapa laki dua iku tu tadi ku aku tu tadi deh au. Nyadi orang ke dua iku tu tadi ku aku nya iya nya siku bejuluk Bujang Lebat. Dua, ke dikumbai orang Bujang Renggang. Au dua iku tu tadi. Sapa dua iku tu? Ila kitai ninga iya au. Nyadi titih ke jalai cherita tu nyentuk ke pengujung cherita tu ambih, ambi kita nemu nama utai ti deka nyadi ba cherita tu au. Nyadi nya aja ari aku admin channel Panggau Libau ne ninga siga semat selalu jerita kitai bepun pengudah video tu nya start enggau tusun ke satu. Dinga manah manah au cherita kitai au. Nyadi nya aja ari aku. Cerita tu dikarang Bujang Pegari dikeluarka ba channel YouTube Panggau Libau. Nya ra aku nan ingat siga semak selalu. Bye bye.